że zetknąłem się z Korczakiem raz jeden, z nim samym. Bo było tak, też jego pomysł, że nie rodzice prowadzą dzieci do kina, ale dziecko zaprowadzi rodziców do kina. I to tacy wolontariusze, kilkunastoletni, w tym małym przeglądzie, przychodzili do zasłużonych współpracowników i mnie uznano za zasłużonego, bo kilka już tych liścików i przynosili taką widokówkę z wisienkami na niej i było powiedziane, że w kinie Europa odbędzie się pokaz filmu. Kilka razy to było. I ja zaprosiłem i że mamy prawo dwie osoby prowadzić. Mamę i mojego starszego brata. I on przeżywał tutaj zazdrość, że ten szczeniak młodszy o 3 lata, on ma wstęp do kina i zaczął kopać tego pana, który przed nami siedział. Ten pan się odwrócił, przestań tego. Ja mówię, słuchaj, to Korczak, bo twarz była znana przecież przy książkach tego. Myśmy czytali Korczaka i byłem świadkiem klęski pedagogicznej, porażki pedagogicznej Korczaka. Mój brat się nie uspokoił i Korczak zamiast go wychować, przesiadł się po prostu.